Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrà. Yalvbán nø cìnǿng Krismas bóy mèpvng ná tiq lvbán wa lvbán gø í nø, yalvbán nø Yesu, Maria, Yosep shànshér we gvray dìngku bóy angni tiqni gø íe. Rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø 1 Samuel 1 tut 20 ciq kèní 22 ciq, 24 ciq kèní 28 ciq, mòngkà níciq Koloshi 3 tut 12 ciq kèní 21 ciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 41 ciq kèní 52 ciq vdùng taqkèní íe. Mòngkà vzv̀ng rølv́m wàí shvlē bóy svng Yesu di we nǿng vrv̀m Yesu angpè angmè ní nø Yerusalem shvlē bóy svng die. Ang bat 12 nǿng høq nà nǿng gø angwà bóy vtúng dø cà nò nø angmaq wedø bóy svng dìá mì. Bóy wá dv́ng bǿà rvt angmaq loá mì ke lvngà svré Yesu nø mèpvng laq Yerusalemø vla ráà we angpè níí nø mvdǿ mò. Ang nø rv̀mnvng cèrì nvng vleá mì lá nò nø tiqni tvrà høq bǿà ke angrì angrvp rì nvng vshá ke vsvng rì dvhø̀ø láò nìgø ang svng la mvlún bǿà rvt angní nø Yerusalem svng bat vtv́ng nø láá ma. Vshø̀m ni mèpvng wa noqngø̀m tø̀ng nø vdùngø ang nø shvngøtshúrì dvhø̀ø rung nø angmaq kà gø tá ma nò nø angmaq svng røt gø røt ma nò nø vl da we angníí lá lún bǿà. Ang kà táò rì shvngbe nø ang zøtnøt rv́lnøt vl we nvng angí vtà ngò kàrì svng dae. Ang svng yv̀ng bǿà kvt angní vtiqá mì. Wekvt angmèí ang svng vcèá pàwálv́m ngàní svng yadø dvshá èwashaqe ma. Nvpèó ngàní nø nà rvtnø nøt dvshàshì sórí nà svng laqvtshà a lòe. Angí angní svng pàwálv́m ngà svng èláshaqe. Ngà nø vpè chø̀m taq v́lrà we svng nàníí mèsháshò ma a lòe. Iwe angí a lò kà svng angníí mvcí ngò. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng lòá mì. Ang nø angníí øpmò we lv̀mpvng kà tā nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdùngø kà yadv́ngte shvngbe mvzø̄ ngòe. Yesu nø zøtnøt rv́lnøt tǿngmv̄nshì nø ang góng gø té lúngì taqsórí gvray mv́rdv̀ngø gø vsvng mv́rdv̀ngø gø zǿā lún we luqmv̄nshì lúngì. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni nø Krismas bóy mèpvng ná tiq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Dèni nø Katolik shvngø̀mré mèdvpvt shànshér we Yesu, Maria, Yosep gvray dìngku bóy angni tiqni íe. Dìngku wa we nø vsvng mvngpùng ang mvdò dvpvt rvzaqlv́m vl nìgø shvngø̀mré dvpvt nø gvzaq vchak we íe. Wervt Katolik shvngø̀mré mèkèní nø dìngku dang nvng cing dø kadvgvp gø vná we màvl rvtø̀ vrv̀m vpǿshì lòng shvringshì lòng íe. Vkàngpè vdùng taq màvl bǿì we shànshér pè Junbodúí nø shóngnøt wa we nø chø̀m kèní nv̀mlat tiq pv́ngshì lòng íe wa shø̀n nø dvkv́m yà ngì. Shǿmyǿ we taq angpè angmè wa we nø cv̀mré rìò nv̀mlat tiq shvngøtshú shvrarì íe wa dvtan mvyǿ lòng íe. Nv̀mlat tiq shvngøtshú shvra gǿò shvlá vtvng shvngøt dvtú lòng í nø lvpat nò nv̀mlat nv̀mpv́ng vrv̄ngshì lòng svng døngngàng lúne. Yadv́ngte vchak we vpǿ we dìngku tvrà svng mvcing ra dø vná dvpéshaqì lòng nø angnvm angchvng ang mvdò vdùng ká mì vlǿmshaqì mvtúrì taq gvzà ni svre dvké we íe. Pwálv́m wani vsvng mvngpùng vdùng kaq shvla lòng mòngzø̀l lòng ríā we vsvng rì gø dø̀ngku vdùng kèní shøq nø té lúngì rì wa íe. Wepadø mvgvm màshvla vtuq vrèshú chang gvlàng wáshì rì vsvng gø dø̀ngku tiq lùnglùng yv́ng kèní shøq nø té lúngì vsvng rì wa íe wa lòng svng sha lúnshìe, yv́ng lúnshìe. Dø̀ngku vdùng taq cv̀mré rì, cv̀mré dvgvp kèní nøt mvcø̀n vjàng laqyà vnvp padø sholaq gutchàng lvpat svng gùng ra weó gø dvtut kàta nø nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì vnvplv́m shvngøt dvtúshì lòng nø gvzà ni vchak we døngjá tiq lòng íe. Wervt shvngø̀mré angmè í we Katolik shvngø̀mré sasvna nø shvbóng shvmvtshì rà angmè shvlá vtvng ku angpè angmèí angdèò cv̀mrérì kaq svng kadø wa dvcøp vdv́nga nø shvngøt dvtúlv́m dø̀ngkuò døngjá talan svng kadø wa tvnúng lúnlv́m kàru taqkèní gø dvkang we lìpòng wáshì nø gø vhøm mvngūshì nø gø dvtit tvlē paqzí zì we v̄le. Wervt dø̀ngku wa we nø sakramentu gø̀mlarì yv́ng kèní Gvray svngò jejúrì kaq vtōshì taqsórí cúnshaqì lòng íe. Shóngnøt vl we shvrà yv́ngø Gvray svng gø v̄le. Gvray svng vl we shvrà yv́ngø mòngzv̀r lòng v̄le. Gvray svng vl we shvrà yv́ngø vrv́m vrá lòng v̄le. Dø̀ngku shvzøngshì we sakramentu svng kàgvp svng vtōshì lòng nø vkanglv́m rvt mø̀í Gvray dvkv́mkàrì svng cv́n dvgøm nø tvnúng lúnlv́m dvpvt lè íe. Gvray svngò pvlàcè kv́mnøt tvrà mvshǿr svng vrū lúnlv́m dvpvt íe. Dø̀ngku shvzøngshì lòngí vshuq dø dvrè tiq lòng dø dvzv́rkélv́m rvt mø̀í vsvngrì mvkø̀m mvzøp mì we lvpat svng tiq gǿ nø tiq gǿ tā svng tupùmkélv́m Gvray dvkv́mkà vdùng taq vshit vzìnglv́m dvpvt nvng dø̀ngku lvpat taq tā svng dvgùng shvringkélv́m vháng vlúnlv́m vpǿ shvringkélv́m dvpvt íe. Vrá nø dø̀ngku lvpat døngngàng dø roqgan lúnlv́m dvpvt zì wa we màvl. Dvlà hvng wa v̄le. Dvlà hvng gadv́ngte vl nìgø angdèí cv́n dvgøm lún we taq vlíng vpo lún we taq wa vtōshì lúnlv́m v̄le wa lòng íe. Pø̀ jàgv̀msùng gvzà be we tvmu bv̀nlì rì svng vsvng mvme nø nøt lúme shvrúngìe. Mvjór kvmshì nø wáshìe. Yòr nø kùngà vzv̀m vl we dvlà hvng paqzí kèní tvnùng nø washìlv́m wa we taq nøt mvlú mì kv́mnøt shaqcà mìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq shànshér we Yesu Maria Yosep Gvray dø̀ngkuò kv́mnøt dvlà nø nøngmaq rvcv́ngcèrì dø̀ngku shvngbe dvpvt shvbóng shvmvtshì rà èíāìe. Nøngmaqò cíngrá nyam bvnya taqkèní dvdvm mvrǿ nì we dvjàrì bànchvtrì yvklv́m svrelv́mrì angpv̀npv̀n vhǿm vdura dvgvp Yesu Maria Yosep shànshér we Gvray dø̀ngkuò kv́mnøt kùngà vzv̀m ang dvlà taqkèní kv́mnøt nònggùng kùngà lushì ràìe. Kv́mnøt ang dvlà lòng nø yòl nø vnvp vtvng kv́mnøt nònggùng kùngà íe. Vkvt dø shèl nø vnvp vtvng dvlàò mvpv́ng nø shèl we kv́mnøt lòng íe. We kv́mnøt nònggùng kùngà vzv̀m v̀llv́m nø Gvray svngò dvrá mòngkà taqkèní shvngøt dvtú dvkv́mkà lvpkàrì svng døngman dø cv́n dvgøm taqsórí rvtø̀ vrv̀m kv́mnøt ní cúnshì rà lòng íe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 2 tut 41 ciq kèní 52 ciq mòngkà taq shànshér we Yesu Maria Yosep dø̀ngku í nø Gvray vtúng vl dø dvkv́mkà lvpkàrì svng cv́n dvgø mò taqsórí muqlàng mvshǿr pvlàcè kv́mnøt tvrà mvshǿr svng vrū yà ngà. Wepadø lòngzàpè Yesu Kristuí èchv́ng bǿshà we nøngmaq rvcv́ngcè dø̀ngku vrv̀m gǿ vrv̀m í gø Gvray svngò vtúng Vkàngpè Yesuò dvkv́mkà lvpkà sakramentu shvngø̀mré vtúng dvrárì svng cv́n dvgøm nø kv́mnøt vl we rvcv́ngcèrì shvngø̀mrérì washì laq lú ni Gvray dvgùng shvring shvtà laq lú nì wvng dvshat sórí nònggùn zi mvyǿe. Shvngbeí shànshér we Yesu Maria Yosep Gvray dø̀ngkuò kv́mnøt mòngzv̀r lòng vtōshì laq lú ni shvngbe svng oqà.